tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Rabiin, Randy, apay adi ka pa'y maturog. Saan nga rin na makaturog, girly, bakit? Ay nawaw, itian niya makagapo. Marikinak, tinervyos ko, bakit? Eleksyonan intun bigat. Maturog ka kitdi, tapno adda pigsam intun bigat. Panag ko nang bakit? Agdangat at tinamnama ang mga bakak kas kagawan. Depende no ado ti mangibutos kan ka. Ado dagiti ka baranggayan tayo nga mamuk, bakit? Agda ni pare Julius. Ni bakit na, ni nanang na. Dagiti ka kasinsing ko. Dagiti ka kasinsin mo. Ni nanang, ni tatang, ato. Maturog ka pa'y kitdila kay. Sana kumkumpormi ti pampanunutan. Palilandi, congratulations! Ayo ka. May sa kami tila kagawa dito balangay tayo, pali. Diyak expect talent ang mga habak ka, pali. Ha? Sumil na gaya, masalang ang makaturog iti rabi, pare. Ag-celebrate tayo nga lodi na, pali. Sa dino ti kayot mo, pare. Diyan balayo, Diyan tangay ng abak kakagawad. Ag-set tayo mo na, pali. Ang mga numakawat ni bakit ko, pare. Ang mumutin na dyan, numakawat, pare. Ay nawaw, italaang mitmanin. Isi-celebrate ti panangabak mo, pale. Imposible met, no saan nakapelayang apalubusan ni bakit mo. Ang pare, intun malang itong arutan. Awan, pale, isaganam ti alak kan pulutan. Tao may kamilaangin makainom. Hey! Nagbanglut-ilot-lutom apang rabian tayo, aran di lang kay. Sapay, nakaset up ang tilamisa ni Jeruar. Anya ti okasyon lang kay. Saan mat nga ita ti anniversary ta? Sana talaga, girly, bakit? Umay dagiti kumparing intun madamdama. Agset kami. Iso nga nang iruwarak iti tugawan kila misaan. Iti ruwar ti pag-iinuman mi. Tapno saan amalis turbo ti panaturog yung girly, bakit? Ay nawa? Ang mumut anang abak akagawad iti barangay tayo. Nas ka na makibagaya kalagi ti kabarangayan tayo. Anang suporta kanyak iti eleksyon. Masapol ka ding agsyat kayo? Iso mangarod ti kaya da bakit? Iso ti request da. Nangalam nga iti kwarta nga inggatang mo iti arak kan pulutan niyo. Inutang ko pa'y lang dito Teresina, bakit? Anya? Di ka di matanagan. Payadak to, magsuntua. Nay, Mari Girlie, napulot mo ti ulo mabigbiga. Kasanumat gamin, Mare. Nagshot darandi kan dagiti kumpari na idirabi eh. Ay, wen, Mare. Imay ni pari randi, di kalman. Imutang iti arak kan karne. Day tangarod kat, Mare. Saan pa'y nagrugi iti serbisyo ngam inutang na matan ti sweldo na? Ala, bayaan mo na. Talaang mo siguro, Mare. Ay, bareng Mare. Talaga ang makaungetak no kasjay lang nga kanayon. Bakit? Agrubata ko. At dati na patag nga aramidin mi barangay hall. Nag-text ni Kapitan kanya kita. Agan-an nagkarandi. Agluto kang tong. Pangaldawan tayo, bakit? Saan kayo kadiamangan ni barangay hall? Diyan ka mo. Agluto ka lahat na, tapos sigurado. Agdiritso ka nga rod dito, inumalpas ti aramidin nyo ijay, Well? Diritso awid, Sana kumpormi man ang ti papapanam.
Ang mga no adda masalaw mo akalugaran tayo dita dalan ket sumurot ka manan. Dawatan da kanto manan iti kumkumpurmi dita. Ay na, amok na kitaan baka. Sana masapula palagi panak. Ay siguraduam laeng Huwag ka di. Ngalalala. Inda ko. Girlie, anak. Anya dyan nadamag ka. Nagiinom ka no daranday dito'y balayaw. Ay, wan nanang. Isuti inararamid day di na minsan nga aldaw. Anya? Makibagay ka no arod ka dagiti na ayat anang suportakin kwa na idi eleksyon. Masapaw amang ilibre iti arak kasta. Wan taiso ka no ti request dagiti gagayim na nanang. Ay nawaw. Ayo na yun day taataaw. Isunsamo ti gimatang iti arak nga ininumdan. Ay wan nanang, agraman pulutan. Ay nawaw. Agsaysayang man iti kwarta day taataaw. Sa dino tinagkap ang palilandi. Dito barangay hall, pare Julius. Ay nawaw. Nag-overtime kayo sa amet, pare. Huwag nga ron, pare. Kaano man yung itisat, pare? Ha? Kaano man yung amang ilbli ka, kunak? Ay, ko, pare. Jay, awan pa iti suldo may, pare. Ibagak to ka da kayo, no ka ano? Kasta at ko kay ka, pare. Nalakakalayan ang asit gan. Hey, no kasta ko maaming opisyalis. Di bayat ko ba? Si kakid di mo, pare. I-text na kami layan, ano ka, ano, pare. At ala, agpatuloy ako. Sigurado ang makaungit ni Meses kung no, mabayagan na, pare. Si kamot kayan, pare Julius. Nakaumay ka mo dito balay. Nalipatak tinimawat kin ka itay, pare landi. Ay nawa, anya ti ka sa pulang, pare. Naibos ngamin ti bagas mi, pare. Awanin ti maisaang ya. Ang mga numabalin ti dumawat ken ka. Kagawar kami tin. Public servant ama ko na, pare. Mabilangar. Tamang isuputak, pare. Nayunam, pare. Tamang ano inton umay alawas pa ang makagatang kami. Wan, pare. Hindi ka matanagan. Pang-5 aldaw titid kuking ka. Ang yaman na unay apalilandi. Ayaw. Awan ti pagbabawyan niya nga imbutos kagawa dito lugar tayo. Ay, maragtulong ka launay, pare. Ayaw. Naibus magtibagas ititimbaran dila kay. Nangipipanam. Nang terak kadagitim may nagpatulong, bakit? Ay nawaw. Ang dadagitim may dimbawat itibagas iti balay tayo. May saditan ni pare Julius, bakit? Anya? Nasya na. Isuan ang terak lata na. Ay narandi. Datayo mati maawanan no day taang padpadawat latan ti araramidam. Bakit? Narigat mo. Nagbalinak nga imo. Ang mumut akagawat ak. Naskin ang makibagayak kung pagsirbyak dagiti kalugaran tayo. Nga uray datayo matan ti awan may saang nalakay. Kasta ka diti kayat mo asawan Kasta ka diti serbisyo nga ibagbagam Ay na, di ka rin agong baka panunutom laeng ang adda tinatulungan ta. Ay narandi. Useless ti kinakagawad mo no pamilya mo ti agbisin. Adda ka dilakom abagas, Mari Antonia. Ay nawaw. Kaano na ang madidigimatang kayo iti bagas, Mari Girlie? Ay naibos nga rudan, Mare. Ay nawaw. Nagpartak man anay bongs, Mare. Kasano-asan ang maibos, kat iwaras mat nila kay ko, Mare. Ay nawaw. Adda ka nung amin na pandimawat iti tulong ijabalay, idi awanak, Mare. Ay sos, Mare. No itid na amin, di da kayo mutatan ti maawanan, Mare. Pagsirbyan na kanong arod dagiti ka barangayan tayo, Mare. Ay nawaw. No kasta at serbisyo, awan Mare. Maawanan kayo talaga. Nang runa no kanayon, may. Ay, san lang may babaan ti kwarta, wano material abanag, ti panangipakitam iti makuna a serbisyo, Mare. Ay,
Jak amo iti dayjay nga asawak, mare. Jak amo no anya ti kayat na asawin iti serbisyo akon ko, nana. Serbisyo siguro dagiti pada na amamartag ken sadot, mare. Ay, kunak nga rod, useless ti kinakagawad na no da kami met ti agbisin, mare. Randay, anak ko. Agsweldo kayon sa tita. Wala lang. Apay ka di? Kita ti pangus-usaram iti sweldo, Uwing ka di na. Di mo sayang nga ti pagbambanugam iti awam mo kais-iskan na. Nalawag ka day. Uy, nanang. Numabaleng. Ipadulin mo pa ilaan kan ni bakit mo. Tapno saan ka mailawan amang igastos. Abagan no'y gatang mo kay demot iti arak kan pulutan yaw. Ay, adalat tamot at budget para iti dayta, nanang. Napay, requirement ka di dayta? No may sakang opisyal, nanang. Naska na makibagay ka kadagiti kalugaran tayo. Tapno at damang suportakin ka. Ay, nawaw! Pare Landi, naalang ka diti sweldo? Wan, pare Julius. Ay nawaw, mangilibre ka nga lo din pare. Mapantayo ti tersena, pare. May mayat sa amit, ijay balayo. Ti pag-iinuman tayo, pare Landi. Ay, sana mabalin niya, pare. At dani bakit ko? San tayo mit analaaw, pare? Ay, sigurado ang makaungot ni bakit ko, pare. Sige nga, Lord. Iti sirok ti manggalaya ngayon. Ti pag-inuman tayo, pare. Uwin kaya. Di lang mabalin ti dumawat iti balato ken ka, pare. Ha? Unak man arak ken pulutan lang ti ilibre ken ka, pare. Kasapulak ti kwarta, pare. Pagpleti man kan ni bakit ko. O sige. Mangtirak iti 500, pare. Di lang mabalin pagbalinim 1,000, pare. Alam malangan. 1,000. Tapnawan ti makungkunan, pare. Ay no, agyaman na klaunay, pare, Ulay may salayang, te kagawad akong pare, no kasken ka. Okay lang yung kanya, pare. Bakit? Sweldo? Ay, nawaw. Daytoy laangan tinabati as sweldo, marandi. Bakit? Amok no manong ti sweldo ti maysa kagawad. Di nakman luklukon si karandi. Ha? Awan ata intulong ko ni tiyaduma ti sweldo, bakit? Nang tudak ka nagit agkasapulan. Agasam ngay dayta serbisyo. Serbisyo iti padam asadot ken mangninom. Nagpainom ka siguro mananan niya. Baka gagangay na takagawad ti asawa. Iso anas ka na makibagay, Ay na, awan lat amok iti kasta kapanunutam, Randy. Di na ngamin mawatan mo, baka? Inaldaw nga da ka iti barangay hall. Di nak matulungan iti trabaho iti garden. Inton pa nagsusweldo, awan mabatikan ka? Ay na, bakit kas kanayon ko nga ibaga? Gagangay na takagawag nga rin ti asawa. Ay, no kastamat lang. Nasaysayat no, agresign ka laangan. Ay, sana mabalin, Sobra am to mati mangilibre ti arak. Pulutan ken merienda. Agraman abasto tayo, iraman mo pa yan. Okay lang kumamat no sagpaminsan. Ngam saan mat, takanayo na mat. Awanan agbisin tayon lakay. Dagiti laangan abusado ti agnumar. Ay, bagbagaan yung man dayjay arandi, nanang. Na, apay ni Randay, girlay. Managtulong launay, nanang. Anya! Ay saus, binagbaga at mat idinaminsan. Isu nga awanan mabati iti sweldo na, ta sobraan na matimang ilibre, nanang. Kasusweldo da pay laang, ngam awan pay mat inyawat na kanyak. Ay nawaw! Dagiti sadot, kan pada na amang nginuman ang tinagnumar, nanang. Ay nawawa talaga! Talaga nga aglablabos dayta aranday. Dayta ti serbisyaw nga ipanpanakil na. Isu nga ruda ka na ayon anapudot ti ulok, nanang.
Awan ti sirsirbi na anangabak iti kinakagawad, ta utu-utuman. Randay, anya ti ar-aramidam, sika. Ay nawang, adda ka di man tinagipulong kada kayo, nana? Sana nasaya at nukas ti mindset mo, anak ko. Sana da, guys, no kaya mo ti agilibre ka dagiti kalugaran tayo. Ngam! Adda kumamot at limitasyon na, anak ko. Isumot ang aramidak, nana. Na, apay nga raw nga reklamo ni bakit mo. Wan ata ipilit na mutam muna, nana. Saan na maawatan ti aramidak? Di na maawatan ti serbisyo ang makunakas kagawad. Na, ay nawaw. Dayta, ti pampanakal mo a serbisyo, Randay. May isa kayo mo, nana. Di na mawatan. Isumal ati diskarte. Tablo makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Saan aya ang mabalain ang makibagay ka? Asaan nga gastos iti dakkel, anak ka? Tapno saan kumamot ang may busti kwartam? No kaya mo ti tumulong. Kita umut dagiti deserving, anak ko. Di ka agbalay nga uto-uto akagawad. No imay ka, tapno gumatang ka manan iti arak, ay awanen, naibuson ti lakok nga arak, kagawad rande. Dua buti lang, mare. Itig ko kalagiti ka aruba ming agpalpalibre. Naa, agraman arak, abisyo ti kaaruba, si kamutan ti agas-gastaws kagawad. Apay, karaman ka di dayta iti responsibilidad mo kas opisyal ti barangay? Apay nga min, ay aman nakibiyang ka antol niya. Wen tamasaysayang laeng ti kwarta iti kasta nga aramidem. Ala, di mo unay ited no kasta adaw dawatan da ka dagiti kalugaran tayo. Pilyam kumamot atay deserving. Saan mo't aday ta agpauto-utukan kadagita kalugaran tayo. Sabaga, anya ko mataamuyaw no may papaniti politika. Kat saan nyo pa'y mata napadasan tagbalin akagawad? Ay, wan, saan ko pa'y apinadas ti agbalin akagawad? Ang si kalaang man tinakitak akagawad, nalaka nga utwin dagiti kalugaran tayo. Nalaka ka madawatan. Isuan, nalaka laeng may kadagiti kalugaran tayo, timanggundaway kin ka. Pangaasim, Randy, ag-resign kan iti kinakagawad mo. Ay nawaw, sayang mo, tinarugyak no agresign lang, bakit? Isumat lang nga awan mabatbate iti sweldom. Tatunggal ag sweldo kayo kat ikam adagos dagiti dumaw dawat ken ka. Agraman abasto dito'y balay, may raman pa yan. Dayta samot kinakagawad mong timangilumlum kada tayo iti utang. May lumlum iti utang na sasawom mo, dita bakit? Katpud no, mat. Ay na, apay ay adi mo maawatan ti kunak, bakit? Kaya't kulang ti makibagay ka dagiti kalugaran tayo. Kaya't ko ti makibagay ka nagserbisyo mo lang, na? No kastamat laang, saanan rande, agardin talatan. Gumatang man iti soft drinks. Nay, naimbag man, tasanan nga arak tigatangam kagawad. Sana na, tagungot ni bakit kumare. Kano'y naldaw nga agaba kami gapulang iti day tabanag. Ay sos, napunwan siguro mutin animare. Kasanumag ngamen, tunggal agsweldo ka kasabali at tao ti agnumar. Imbes nga adda ti usaran nyo, ay awanon ta ilibre mutin kadagiti agkid-kid daw. Wano dumaw dawat ken ka pare. Kahit kulang mo ti makibagay kadagiti kalugaran tayo, mare. Wen, sana dakas, no kayat mo mat ti makibagay kadagiti kalugaran tayo pare. Saan mo't lang adakas, no? Kayat mo mat ti tumulong. Ti dakas na, no ilibre mo't amin asweldom, ay, agraman abasto ije balayo,
iramraman mo pa yon, ay, madiya. Public servant nga ron mo da tao, Mare. Amok day ta kagawad, ngam adda kumamot ati limitasyon mo. Tano agbalin ka nga uto-uto, no ited mo amin adawaten dakin ka, ay awan da kayo mutin ati agbisin. Pare, importante ti limitasyon. Nang runa ita apanawain ta ado ti abusado, pare. Karli, bakit? Pasensya ka na. Saan na maulit? Gusto kayo kinimara Antonia. San adakas ti makigayang kin tumulong. Ng rumbang laang at dati limitasyon. Ay, nasaya at magta nakamiris kan itibidot mo, Randy. Kamalik tayo, bakit? Isungaikan na kumapay ti may sa agundawa. Palubusan na kumangag serbi ka dagiti kabaranggayan tayo. Ikarik at ilang serbisya o maiparbang ti ipay ko, bakit? Palubusan ka? Ngam kita, ama? Diyak kaya't makita adagiti sadot ka mamartag man ang tinumber 1 na pagserserbiam dita. Ay, saan yung bakit? Ipaliknik ko, nagbalbaliw ako. Pare Landy, nagsildo kay sa amit manen. Uy, pare Julius, set manen apale. Paspay lang ita, pare. Ay, nawaw. Apay met. Agungot ni bakit ko, pare. Nagbaliw kami ten, pare. Saan kami akas ka idea? Talaga nagbalbaliw akong, pare. Isardeng ko man lang ti panagin inom ko. Tapno saan nga isupay apagap-apaan mikin ni bakit ko, pare. Ay, sus. Kasano nga nga agsilbisyo ka ngayon kasta, pare? Asino nga ito timbang sipulta kayo ng ka? Pasensya, pare. Agserbisyo klata. Nung saan ako nga agbaling nga uto-uto. Nung maipapan mo iti suporta, pare niya. Agdalat tamas siguro timayat amang suporta kanya. Nga oray awan ti kasukat na, pare. Saan adakas ti makibagay kan tumulong, ngamnas kan laang kumamat alimitaran, tapno saan amawanan ti pamilya, kan tapno maliklikam dagiti tattao nga abusado. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangta dry aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay na, Jobert, narabian ka man na nagawid. Ay, nawaw. Amumat ang nagpasada, paurin bakit? Oh, ayan nga rutin na pasadaam nga eh. Ay, nawaw! Dahil laan? Paurin bakit? May saal daw ang nagbiyahe ka.
ang tinyawid mo? Kapsot, ita bakit? Man ti pasaheros. Ay, nawaw! Imposible mo't No awan ti pasahero, nagawid ka kumaadagos. Ay na, panunutan. Noon niya ti kahit mapanunutan, bakit? Basta siya, awan ti dagas nga aramidag. Period. Ikanak man iti pangkrudo, Pauline, bakit? Ay, nawaw! Manula ang tinyawat mo kanyak itirabi Ita, dawatan manan. Awan nga rudin ti pangkrudo. Sano nga rudin da ita? Sapay nagkariakan ni Marinida. Abayadak ti utang tayo iti tersena ita. Saludsudin pa ilang, bakit? Importante ti krudo. Sa anak ang makapasada no awan ti pangkrudo. Di nakarkaro nga awan ti maiyawid ko. Kaya po. Pasada ka, pasada. Ngam manumutla ang timayaw awid mo. Gagangay na, bakit? At danto ka di ti pagswertyak. Kaanon tupay? Laglagi pam. Akurang titangdan ko apagbiag tayo. Iso nga rod nga agpasadak, ita bakit? Barang makatsamba akmat Dakkel sa amin hindi, napasadam, pare Jobert. Manulang, pare Lucio. Ay nawaw, kat ano ti pasahero ngayon tulad mo itay? Unang, libre ti plete ta. Unay kan pare Jobert. Kaputan na pintas in libre matan. Awanin ang pare. Malugi ka. Sapay nangina ti krudo. Sana kasta pare. Mabainak lang hagsingir. Kan mangawat iti pamasahe nung napintas. Iso nga ilibre klatan No senior citizen, singirem. Agkudkud ka pa'y amang tin iti discount pare. Wana, tayo supay kumaapang krudo day dya pare. Isumit lagayap anak ko na ni Mari Pauline. Amano lang ti mayaw awat mo kinkwana. Libre magamit ti pamasahe iti balasa nga gluglugan king ka. Ha? Tangiwat mo pare. Amang anod na makangag. Nakababain mo. Matitikas ta pare. Agpasada ka. Tapno adda ti usarin ti pamilyam. San atapno ilibrim iti ura asino latitan. Nagpasada ka pailangan no ilibrim at lang. Ay na pare, agbambanog ka para lang itawan. Pasensya kan Marinida. Oh, apay Mari Pauline. Awang matyam mo kabasol mo kanya. Ay, saan ko pa yung mabayadan ti utang mi ita, Mare? Ay nawaw. Apay ngay Mari. Nakitak mo ta nagpasada nila kay mo idikalman. Day tangarod ko't, Mare. Pasada a pasada. Gastos a gastos iti krudo ang awam mo ti mayaw awat na. Pinagkrudo namanan ti pamasahe a naurnong idikalman, Mare. Anya? Ay ni okay lang kin ka, Mare. I-advance ko pa'y laang ato'y tangdan ko. Ay, saanin Mari. Bayadam to no adda mapasadaan nila kay mo. Usarin nyo pa'y laang titangdan mo. Sigurado ka, Mare? Ay, uwan, Mare. Narigat mat no alaag ti kakaysuna akwartam. Awan tukit di ti igatang yu iti kanan niyo. Ay, nahagyaman ako na, Mare. Hagyaman na, tamaawatan na. Jobert, agpudno ka man kanyak. Kasangsangpet ko lang. Kung naputot man di ulong kanyak, Pauline, bakit? Wana, tapasada ka apasada. Ngam awan mo't mapasadaam. Diyan ka mo, no agpaspasada ka nga ta. Wano adda ti sabali papanang. Ay nawaw, sa dino kumangay ti daddo maapapanak. Anya tamok nga Awantar aramida kadakas Apay nga rod akurang tiyaw awat mo akwarta kanya. Wano? Adda sa bali nga igas-gastusan. Awan bakit? Ura sa ludsudom ni Pare Lucio. Ha! Maamwak laeng nga adda ti babaim. Agsagana ka, Jobert! Awang nga ron. Apay dagulit ka bakit? Pudno ti ibagbagak. Rab-rab, nga agap. Aapa kayo kanila kay mo. Pauline, anak ko. Kasano? Kat pasada a pasada. Ngam awan mo ti maitod na akwarta nanang.
Ay na, no sanak lang ang nagagat, ang makitangdan, talaga asaan tayon ang makaraman iti naimas ang masida. Sipod nagsubli iti panagpasada na, kastamot ten nanang. Amangan no awan laeng ti pasaheros na anak ko. Diyakan mo, no adda ti sabali nga igasgastusan na. Wenno, saan nga agpaspasada ti gagara na? No kasta arumrumwar. Ay nawaw, pagpanunutan mo't iti dakas nila kay mo. Isumot lang ti makagapo. No apay nga agdwa-dwa akken kwa na. Agul unbud samot tenday ta a Jobert kanyak nanang. Ay, sikakit di mo't anak ko. Agimbestiga ka pa, tapno makasigurado ka. Mapanak iti ayan da pari Lucio. Isukat ti kanayon akadwa nila kay ko. Ha, ang mga no adda ti ammo na dayjay nanang. Sa dino ti papa na, Mari Pauline? Iti man ayan ni pari Lucio, Marinida. Agimbistiga akman. Di, kasla NBI gantaw, Mare. Ay nawan, mare. Agsasarunumot ten ngawan mayawat ni Jobert akwarta kanyak. No adaman, manulaang mo. Diyan ka mo, no agpaspasada. Uno, adakit di mo ti sabali at papanan na. Uno, ada nga ti babae nga igasgastusan na, mare. Wano saan? Amangan no iliblibre na ti pasahe dagiti pasaheros na, Mare. Ha? Amamom ni Joel nga asawa ti kabsat ko, Mare. Kastamot lang ti aramid dayjay. Basta napintas ti pasaheros, saan nan asingiran iti pamasahe. Ay, nawaw! Isu akanayon ti pagapapanda nga agasawa, Mare. Isu ano agdwa-dwa kay ti asawam, ang mga nuadamot ten aramidan na akalukwan, Mare. Pare Lucio, saludsudok man. No agpaspasada mo't laeng ni Jobert. Wan mat, Mari Pauline. Agpaspasada. Hapay ka di. No kasta nga raw, apay manumbo laeng ngay di mayaw awat na mapasadaan na kanyak. Wano, ada ka di sa bali a babae na, pare. Ah, Ada ka di ti ammaw, pare Lucio. da kayo lang tagsarita, Mari. Jakat ti may raman dita. Kasta aya ti kumpare. Kanunungan na ti dakas nga arami ti gayom na. Ay, kuha, Mari. Ay. Ibagam ti pudno kanyak, pare Lucio. Ada ka day ti babae ni Jobert. Ay, kuha, Mari. Awan ti babae ni pare. Awan mo't lang ti sabaling ang gastusan na. Ay, hindi. Ngam? Yung nung napintas ti pasahero na. Ilibre na ti pamasahe, Mari. Nung napintas lang, no senior citizen, nga di na pa'y kahit timang iti discount, Mari. Mabain ka nung amin nga agsinge. Tinmangawat iti pamasahe nung napintas ti pasaheros na. Ay, nawaw! Ammo ko no apay nga awan akan na yung ti mapasadaan day ta Jobert nanang. Apay ba ti da anak ko? Wana, ta ilibre na ti pamasahe no napintas ti pasahero na. Tama bain ka no nga agsingir ken mangawat iti plete da nanang. Ay, nawaw. Ay, jak ammo, noon niya ti adda iti kapanunutan day ta tao. Manumot nga tati na ilibre na nanang. Ay, agsaysayang lang iti krudo nanang. Anya garudan ti aramidem ita anak ko. Pagsardengam nga agpasada. Saan nanang? Kano ko na mga iliblibre na ti plitay. Adda tinapanunot ko nga aramidan. Makita man no maaramid na pay laeng ti agilibre. Jobert lakay. Agrobot ka din. Wan, Pauline, bakit? Apay ka di. Orion nakbit tagsagay sayak laang. Ay, nawaw. Adda ka diti papanam, bakit? Basta Orion nak. Agsagay sayak laang ngayon. Agawa ang nga rod, No apay ngamin, adi ka pailan nagsagay-say itay, Di mo ka din nakita. Busy anang isagana iti pamigat tayo. Agawa ang nga rod, bakit? Sayang, ti pasaheros. At nalpasan.
Kura. Sa dino ti papanamaya? Kadwaen ka nga agpasada. Anya? Sa anak kon ang makipurdiya. Ta agpasada ta adwa. Siya ti konduktor mo. Siya ti agsingir iti plete. Sika ti agmaneho. Nalawag. Makitam, Jobert? Mano nga oras na lang nga nagpasada ng kita man. Nagdakol ti napasadaan ta. Talaga, swerte ka ti biyag ko. Paulin ba? Swerte mo't nga ibagbagam dita. Ti ibagam kit ti. Libre ti pamasahe digiti. Napipintas nga agluglugan ken kano awana. Ay, nawaw. Saan apurno na ita ba kayo? Italaang man nga imado ti pasaheros. Sika lang, gayam ti swerte. Bakit? Di ka man agin di ammo sika. Naibaga ni pare Lucio ti aramid mo. No napintas ka no ti pasaherom, ilibrem ti plete da. Ngam no senior citizen, apaw, agkud-kud ka mang ted iti discount da. Ay, saan man? Bakit? No daduma? Mabain ang agsingil. Mabain kang agsingir akong kunamat. Mabain ka. Uray amom nga agungita. Ha, kalukwan day ta, Jobert. Kita ama. Ang mga nuga po iti bain mo nga agsingir. Ken kaililibrem kadagiti babalasa nga di mo amaw. Pamilyam tumutla ang timaawanan. Nimit pare pa ulit nakita kiti Francis. Iti iman man yung maalugan pare. Iso ka no ti agkonduktor pare. Anya? Sigan tumangan pare Lucio. Naibagampay kang kuha natin may papaniti libre pa masahe. Apay mo't nagkatawa ka? Mayat tinapalunot ni pare. Saan kayo na malugi? Damat ang tip para singir mo. Lo apay ngami nga imbagampay lahanggan bakit ko Ata, makaugat-mat ka na hindi na pa ni Jibala pare. Nagulbud ka kumaa. Si kakit di mat pare. Pagulbudan lang pa ilahang mo. Ay, nawaw! Kumusta gay, Pauline anak ka? Ada ka di malaang na pasadaan yaw? Ada na nang dakon. Ay, nawaw. Mayat ano kasta anak ka? Winana, saan ako na makipurdiya? Yan tangay mabain ka no ni Jubert nga agsingir ken mangawat iti bayad dagiti babalasang at pasaheros na. Di siyak lang ang ti konduktor nanang. Tapno masingir ko amin dagiti pasahero nang aglugan. Ay, wala anak ko. Sayang mat no ilibre laang nila kay Mau. Agin babain ka no ngamin day ta at Jubert nanang. No balasang ilibre na laang. Ngam no senior ay naapo, singiron na ka no. Baliktad na talaga ti kapanunutan day tao. Ay nawang, mapaya nakailad ka pa ilang di ta, Jobert lakay, anyat orasan. Sa dino ti papananta bakit? Sa dino kumapay, agpasada tamanen Aginanata pa'y bakit? Sayang ti mapasadaan ta kuma. Intun bigat tumarin. Apay, mabain ka kadi, no kasta akad kadwain ka nga agpasada. Saan nakasta bakit? Apay nga rod, adi mo kayat ti agpasada. No bigat tulatan? Di mo kayat ti agpasada. Sapay, naliday ka. Saan ka naliday? Itanya kung makagapuman. Uray di mo aklunan. Amuklatan ang naliday ka. Ngamin, saan mo ang mailibre dagiti pasaheros mo ababalasang? Kita ha? Ang mga nudumteng ti panawan, ang mismo a pamilyam ti maawanan, Jobert. Kasla saan ka mata na makipurpurdi, Mari Pauline? Kung doktora kung ita marinida. Anya? Kinapudno na. Sumursurutak no kasta nga agpasada nila kay. Siyak ti agsingsingер iti pamasahe. Ngamen, mabain ken diya ka mo. Uto no lakay kon sa mare. Mabain?
Wano, kaya't nalaan ti agpapansin, Mare. Ay, kasla-kas tamot laangon amare. Kaya't nati agpasikat kadagiti pasaheros na, Mare. Siyempre, kayat dagiti rupat kwarta pasaheros na, ta, makalibrida. Yan ngam to'y asawak mo't nga uto-uto, agasam ngay, tamabain ki di ka no nga agsingir, Mare. Ada talaga dagiti tao kasta, Mare. Saan ang maliklikan? Naimbag ko ta naamok adagos. Tano saan ay amangan numanumot ten atin palugi day ta adjubert, Mare. Pare, gumata man iti soft drinks? Anya a soft drinks, pare Jobert. Tay orange. Day ta kadilaang, pare. Wan, tay nakaref attitude mo. Ay, nagpasada kayo kadi ka ni Mari Pauline, pare. Wan, Mare. Nag-awid kami lang, tambangan kami ipay. Ay, kamayat tada konduktor mo. No kasta ang mabain ka nga agsingir, pare. Ha? Narigat mo't piman, ilibrim aka na yun. Gapo itibain mo ako nang, pare. Awan ti mayawid mo. Malugi kayo kan ni Mari Pauline. No saan nga agbayad iti pamasahe dagiti pasaheros mo. Magtigid din nagitig agata, Mare. Di akong kahit apagsaritaan ta, ti maipapan iti day ta abanag. Ni, naliday ka pare Jubert. Kasanuman kami, pare. Kanayan mo na sumuro ni bakit ko. Nukas ka nga agpasada ak. Ha? Ay, mayat kit diya, pare. Tapno sigurado masingir amin di pasahirot mo. Saan nakakomportable, pare? Ay, nga mo. Gusto lang tara aramida ni Mari Pauline. Narigat nga tati malugyan niya. No sumadutak. Saan ako nagpasada, pare? Na, pangalaan yung arungeti ka ninyo. Saan ka nagpasada, pare? Diyan mo. Wala niya taramida, pare. Kasla sa anak ang makakuti. No kadwa ni bakit kung agpasada. Nasaysayat lang, no kasta, pare. Tapos maliklikan ti mga ramit iti kalukwan. Kan saan kayo pa malugi, pare? Dubli purpose ko naman. Mabantayan na kapay. Isasan kayo malugi. Diyan mo, pare. Intun sumaro, pare. Di ka ngamin mga ramit iti kalukwan. San alasayat nga ibagam nga ilibring iti pasahe. Tamabain ka nga agsingir. Kan mangawat iti bayat. Kalukwan dita, pare. Nagpasada ka pa ilang nga rin kasta. Pagyamana ma. Kasta lang tinaramin na bagat mo. Nung tagduma siguro. Amangan no nakaraman kan, pare. Huwag mo di, pare. Gusto ka. Ni, paypayapayan na kan ni bakit mo, pare. Napunong sa amin tentlugan nyo. Sige. Agpagada nga ron, pare. Tapno makaado kami kan ni bakit ko. Ayun na, pare. Kitain. Tadi mo ngamin ilibrida kita nga napipintas nga balasa. Singirim ida. Ta isupay mat nga igatang yung iti kaninyo. Di ka agpauto, kin agbabain ka dagiti pasahero a mahilig iti libre, pare. Ay, wow! Saan adakas ti mangilibre ngam di mo mat kumakanayunan? Nang runa no ammom abasit laang mat ti matmat gedam. Amangan no agbalaw kantulaangan tati pamilyam tumatan ti maawanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.